Ready? Anda tuh. Ya, sekarang jangan lekut dapur, astaga. Bas kamera, bas kamera lu. Baret. Basis tercetuk ini biasa. Basis. Tet, tokol, kamera, tokol. Hei. Sini. Nyalain, bentar. Kalau ndak bau. Aduh. Kenyang langan kamera. Ngerti lah. Lemaru. Angkat lemaru. Lemaru telalo. Ni ayatnya. Lemaru. Dengar jauh. Ini letakkan. Dia cantik. Ini leh, ini leh. Ini bagus. Ada di sini tuh, itu lah nulis. Apa? Apa? Aruan. Oke, geng. Ikuti jejak saya. Pemandangan desa Roder-roder. Kai. Pemandangan. Ya, kita lagi berada di mbe nih? Kami berada di Gubuk Ogoh-ogoh. Apa, Ren? Orok-orok. Desa Sangke, Kecamatan Takra, Kabupaten Lombok Timur. Gubuk embe namanya nih? Hah? Gubuk embe namanya nih? Gubuk Korok-korok. Jarang. Apa kandung telur baru? Hah? Kandung telur. Empat kandung. Snack. Ini baru oleh dari Alaya. Alaya. Saya aja lama, Bang. Ya, ya, sudah ngoneq dia gitu. Wah, saya milih tamu lagi. Ya, pengen tamu lagi, Jok. Pusing pikiran kepeng itu. Pasal kanite. Pasal kanite no. Cara ketemu kepeng. Beli tamu doang itu jual aja no. Wah, kediri syuting. Astaga. Penonton ini asal Jepang. Dari inaknya Lombok, pamannya Jawa, Jawa. Bapaknya Lombok, sehingga dia berbahasa Jawa. Ini anu unjuk lagu ki. Beda aku perlu syuting. Channel karing no. Kena tak tangkep, bet lengan nanya meng. Dah, setahu bodoh nani. Sudah tadi. Darah. Udin dah. Ini Miron, Gedan, Ewong. Oh, Ewong. Anja. Lu kocek-kocek no sih, ndeq merua. Kemana lagi kita ngiring nani? Sudah tadi. Mit langan, liwat. Lorong. Lorong Bapak Mbeh. Lorong pakai saku. Ah, udah pakai cucuk si api no. Korban. Dedek sebut. Korban andalan. Korban gempa. Aku angkat bareng lalu ambut. Kebereng. Pemandangan gerakan roda saat ini. Ancepe, Uno. Ancepe 1 tahun. Bisa apa namanya? Orok-orok. Orok. Orok-orok. Oh, orok-orok. Sasar Barat. Orok-orok, aja orok-orok. Ngiring-ngiring ya, sudah dadi.